nō Ngāti Porou, ā, he tau tekau ahau. Kia ora. Kia ora, ko Miriama Allen tōku ingoa, nō Kaikoura au, ā, he tau 12 au. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Atamira Walker ahau. He uri tēnei nō ngā hau e whā, and I am year 12. Kia ora. Kia ora whānau, ko Maria Koipo Scott tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu ki Te Waewa, ā, he tau 12 ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Hinewairere Solomon-Miki tōku ingoa. Ko Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu me Ngāpuhi ōku iwi. He tau 12 ahau and I am prefect of Te Reo Rangahau this year. Thank you. Kia ora, ko Ariana Mai Kumara tōku ingoa, my iwi are Te Whānau-a-Apanui Waikato, Ngāpuhi River. Kia ora. Kia ora, my name is Titipoia Mihari and um, my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 12. Kia ora. Kia ora whanau, ko Alia Hutton tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Ranginui and I'm year 12. Kia ora. Kia ora te whanau, ko Jessie Lee Smith tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Ngāpuhi and I'm year 12. Kia ora. Hello, my name is Julie Te Puia. I'm year 9 and my iwi are Ngāti Tūwharetoa and Ngāi Tūhoe. Thank you. Mauri ora i te whānau, ko Jacqueline Broughton tōku ingoa, ko Te Arawa me Taranaki ōku iwi and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, ko Ngaio Brown tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Ashley Hai tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Whānau-a-Apanui, he tau 14, kia ora. Kia ora, tēnei te whānau, ko Te Rongonui Mauāpe tōku ingoa, he uri au nō Tūhoe me Ngāti Kahungunu, he tau 10 ahau. Kia ora. Kia ora whānau, ko Claudia Ringo Snowingfield tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi, ā, he tika, oh, he tau iwa ahau. Kia ora! Kia ora whānau, my name is Matariki Wairau, I am year 11 and I'm from Rongomaiwahine, Tūhoe. Kia ora. Kia ora, my name is Alia Babies and my iwi is Ngāti Kahungunu, Ngāti. Nā te whānau, ko Chance Prater tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Maniapoto, he tau iwa ahau. Kia ora. Hello everybody, my name's Rosalie Osborne, I'm from Ngāti Kahungunu and Waikato and I'm year 11. Kia ora. Ngā Ngā mihi māhau te whānau, ko Kōwhiwhi Elaine Smith toku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Kahungunu o Te Waeroa me ngā moutere o Hāmoa, he tau 11 ahau. Kia ora. Tēnā koutou e te whānau, ko Soraya Irwin toku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu, he tau 10 ahau. Kia ora. Kia ora whānau, ko Tangiroa Kingi toku ingoa, he uri tēnei nō Waikato Tainui, Ā, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, my name's Dane Gardner-Cook, I'm from Ngāti Rangi and I'm 10. Kia ora, my name is Hariata Cliff, um, my iwi is Ngāti Awa and I'm a year 9. Thank you. Kia ora, my name is Anita Butler, my iwi is Te Āti Haunui a Paparangi Te Rangiitia. Thank you. Kia ora, my name is Kalana K. Papiano, my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Waimirirangi Ahania toku ingoa, He uri tēnei nō Ngāti Porou, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora whanau, my name's Te Awanokore, my iwi is Ngāti Maniapoto and I'm year 9. Thank you. Kia ora, my name is Hene Murray McGregor, my iwi are Ngāti Kahungunu and Ngāti Hauwera and I'm year 10. ko Jada tōku ingoa, he uri ahau nō Te Āti Aunui a Pāpārangi and I'm Michelle. Kia ora te ao, I finished in 2004. Kia ora.